Honorable Suleiman aku Blantyre, Honorable Mwanamveka Vice President wa ku Southern Region amumanga lero akumanga Gangata zimenezo ndi ndale. Kuli mpungwepungwe ku Malawi pamene phungu wa chipani cha DPP waomberedwa ndi apolisi. Mafunso amene anthu ambiri akuzifunsa ndi akuti chifukwa chani. Iyi ndi nkhani yonse. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyendikhale limodzi koma ndikupempheni kuti muchite subscribe tiyendipitirire. Kwasokonekera mu mzinda wa Lilongwe mdziko la Malawi madzulo aloweruka pa 11 January mchaka cha 2025 pamene apolisi aombera phungu wa chipani cha DPP mpakana kusosoleratu mkono. Honorable Brenda Saidi panopa ali muululu kwambiri ataomberedwa ndi apolisi aku area 3 mu mzinda wa Lilongwe. Iwowa anaomberedwa panja pa polisi pamene anali kuyembekezera wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chapakati yemwe ndi Honorable Gangata amene anamangidwa lachisanu pa 10 January mchaka cha 2025. Kuomberedwa kwa Brenda Saidi ndi apolisi kwachitika pamene apolisiwo anaphulitsa usi okhesa misozi kwa anthu amene anasonkhana pa polisi ya ku Lilongwe ku area 3 kusatira kumangidwa kwa Alfred Gangata wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chapakati. Zinthu izi zachitika patangotha mphindi zochepa pomwe mtsogoleri wa chipani cha Alfred amene ndi Enoch Chihana ndi wachiwiri wake atafika ku polisiko kuzalimbikisa anthu a chipani cha DPP chifukwa cha kumangidwa kwa Agangata, ndipo pamalowa panayamba moralo ya masapota a chipani cha DPP kukuwa kuti Agangata atulusidwe ku polisiko. Izi zinakwisa apolisi ndi kuyamba kuombera mpakana a Brenda Saidi kuomberedwa mkono monga mmene mukuonera pa chithunzi chikoma tipepese kuti sitingaonese chithunzi chonse chifukwa anthu ena sachitenga kukhala chabwino komanso a YouTube saloleza izi zotero, koma ndikusimikizireni kuti a Brenda Saidi ali muululu owopsa. Ndipo mu video clip iyi apa akuyankhula pa msonkhano wa DPP tikunena pano anthu osatira chipani cha DPP abalalika ndipo anthu ambiri akuthawa usi okhesa misonzi. Pamene tikupanga video ino anthu ambiri ali okwiya kwambiri ndikuzifunsa mafunso akuti ndi chifukwa chani apolisi apanga izi, ndi chifukwa chani apolisi afikano pokutino mpakana kuopseza ziko motere mpakana kuombera munthu amene sanatenge chida chine chilichonse. Cholinga chake ndi chongofuna basi kuonesa kuti sakukondwa ndi kumangidwa kwa anthu ena andale. Ndi chifukwa chani zinthu izi zafika potero, koma anthu ambiri akufunsa funso lakuti inde of course mukhonza kuombera anthu, mukhonza kuthamangisa anthu, mukhonza kupanga chinthu china chilichonse, koma funso ndilakuti nanga zitakhala kuti boma lasintha, zitakhala kuti boma lasintha pa 16 September pano, zitakhala kuti boma zasintha, lamulo lizabweranso m'manja mwa anthu amene mukuwanyoza lero, mukuwachita chipongwerero, ziko lizakuthera ni motani. Ndipemphe ichi apolisi please musagwirisidwe ntchito ndi anthu andale. Muli ndi mabanja anu amene amadalira ino, makolo amene anapitisa ino ku sukulu akumadalira ino. Sibwino kuti muike moyo wanu pa chiopsezo, ntchito yanu pa chiopsezo, kapena banja lanu pa chiopsezo chifukwa chofuna kutumikira wandale. Awa ndi malangizo anga chabe aulere ineyo monga Sam Mavita, koma kwa masapota onse a DPP komanso chipani cha Alfred ndiyankhule kuti osafoka osaopa, tiyeni timenyere nkhondo, tiyeni timenye nkhondo ya chilungamo, koma zichitike izi mwamtendere komanso mwabata, osafuna chachiwawa china chilichonse. Utenga wanga upita ku MCP please, tiyeni tisunge bata ndi mtendere komanso tiyeni tiloleane. Utenga wanga kuzipani zonse, nkhondo simanga muzi, tikhonza kupanga izi nthu izi mwamtendere. Sam Mavita here, chitani subscribe.